Íbúafundur stöðum hvalveiða hefst innan skamms á Akranes en yfirvöld þar hafa mótmælt ákvörðun matvælaráðherra harðlega. Ráðherra mætir á fundin og við verðum í beinni ofan á Skaga. Brak fannst í dag úr kafbátnum Titan sem leitað hefur verið úti fyrir Nýfundnalandi síðan á sunnudag og staðfest að allir borð eru látnir. Upplýsingafundur leitina rétt að hefjast. Ríkisstjórnin með öllu stefnulaus í loftslagsmálum og metnaðarfull markmið hennar eiga að óbreyttu aldrei eftir að nást því pólitíska forystu skortir. Þetta segir fyrsti varaformaður umhverfisnefndar Alþingis. Lokun rækjuvinnslunar Hólmandrangs á Hólmavík ein stærsta vinnustaða strandabyggðar högg fyrir samfélagið segir formaður verkalýðsfélags Vestfirðinga. Kona sem hefur unnið á fyrirtækinu í 49 ár bíður eftir uppsagnarbréfinu. Ásatrúar fólk heldur í kvöld þingblót á Þingvöllum í tilefni af sumarsólstöðum hefðina má rekja aftur til þinghalds til forna og í kvöld var nýr goði settur í embætti. Komiði sæl. Áhrif tímabundins hvalveiðibanns verða rædd á opnu fundi sem hefst rétt á eftir á Akranesi að frumkvæði verkalýðsfélags Akranes. Matvælaráðherra hefur boðað komu sína á fundin og þingmenn líka. En þar líka Þórdís Arnljótsdóttir, fréttamaður, það væntanlega búist við fjölmenn, það ekki Þórdís? Og þó að sé bara hálftími í þennan fund, þá var þegar alveg fullt af fólki mætt og það verður örugglega hérna fullt út úr dyrum, matvælaráðherrann mættur og allt getur maður sagt. En þessi ákvörðun ráðherrans, Svandísar Svavarsdóttur, hún mjög óvenjuleg fyrir þær sakir að fyrirvarinn var svo stuttur aðeins einn sólarhringur fyrir starfsfólki á Hval HF sem hafði búist við uppgripum á vertiðinni í sumar en nú í lausu lofti. Réttastofan óskaði í gær eftir því við matvælaráðuneytið að fá gögn og samskipti varða þessa ákvörðun ráðherrans og núna síðdegis var þeirri beiðni hafnað og af því að þetta væru vinnuskjöl þannig að fjölmiðlar geta ekki skoðað neitt nánar það hvað liggur að baki þessara ákvörðun ráðherrans nema auðvitað þetta álit fagráðsins dýravelferð sem hefur verið birt en þar kemur fram að þessar langreiðu veiðar þær séu ekki samræmi við dýravelferðarlög en það þessi stuttu fyrirvari sem mest hefur staðið í fólki og verið harðaskagrindur bæjarstjórn Akranes ályktaði í gær og sagðist verða 20 milljóna króna í útsvarstekjur en sagði þó að höggið væri þó mest fyrir þetta launafólk sem að væri að missa tekjur og það kannski það sem að verkalýðsfélagið mest að hugsa með það ekki, stingur mest í það þetta svona, hvernig þetta horfir við fólkinu sem að núna stendur upp í að tekju laust. Jó, máli snýst einfaldlega það að hér eru að tala heildartekjur sem nema 1,2 miljardi sem að mínir félagsmenn og reyndar til að fleiri stéttarfélögum að verða af og það snýst þetta mál. Það snýst ekki það hvort að fólk sé með að á móti hvalveiðum, heldur þessi stjórn sýslu ákvörðin sem að heimiluð með 5 mínútum áður vertiðin á að hefjast og það finnst okkur algjörlega ekki standast hvorki lagalega skoðun nýja bara siðferði gagnvart því fólki sem var mætti vinna. Matvælaráðherra segir, býtu ég verða að fara eftir þessu áliti vegna annars var ég að brjóta lög. Eru þið nokkuð að hvetja til þess að lög séu brotin til þess að fólk getur fengið vinnu? Það varla það sem baki fyrir ykkur. Þessi sami ráðherra sagði að það væri engar lagaforsendur fyrir því afturkalla veiðileyfi bæði 5. júní og 7. júní í minnisblaði sem að matvælaráðuneytið skilaði frá sér. Það var ekkert nýtt sem að kom frá þessu fagráði, ekki nokkuð skapaður hlutur. Þetta byggðist algjörlega á því sama og hafði komið fram hjá matvælastofnun í hérna þeirri skýrslu sem þeir skiluðu. Eru þið búið að kanna verkalýðsfélag Akranes hvort að fólkið ykkar geti fáið greiðslu? Við munum náttúrulega fyrst og fremst að berjast fyrir því núna að þetta verði afturkallað aftur, að það veiðarnar verði heimilaðar, þannig að fólki verði ekki fyrir þessu fjárhagslegu tjóni. Síðan það bara seinna tíma mál hvort að við munum lenda í því að þurfa að skoða réttarstöðu starfsmanna hvað varða bótaskyldu á hendur ríkinu þá. Það verður fróðlegt að heyra hvað hér kemur ljós í kvöld. Fundurinn rétt bráðum að hefjast og við ætlum að reyna að segja frá honum í fréttunum okkar klukkan 10. Takk fyrir það, Þórdís Arnljótsdóttir uppi á Skaga og fylgist að sjálfsögðu áfram með eins og hún var að segja. En
Brak fannst síðdegis í dag úr kafbátnum Títan sem hvarf út af Ratsjá úti fyrir Nýfundnalandi á sunnudag og að leið að flaki skemmtiferðaskipsins Titanic. Strandgæslan tilkynnti fyrst að brak hefði fundist en staðfesti ekki að það væri úr Títan. Eitt kafarana staðfesti síðar við breska ríkisútvarpið að þetta væru lendingarbúnaður og hlíf úr bátnum. Aukinn kraftur hafði verið settur í leitinni í dag meðan annars með fleiri skipum sem eru með búna til leitar neðansjávar. Nú Hallgrímur tíðindi þau eru bara að berast núna jafn óðum og við bara stöndum hér. Hvað nýjast? Já, það nú rétt fyrir fréttir þá kom yfirlýsing frá Oceania þeir fyrirtækinu sem stóð að þessari kafbátaferð og hefur staðið þessum kafbátaferðum. Það sem staðfest að allir fimm sem voru um borð eru látnir. Blaðamannafundurinn var að síðan að hefjast núna rétt áðan sem bandaríska strandgæslan það sem verið að greina frá hérna, stöðunni og leitinni. Það sem hefur komið fram hingað til að það hafi fundist fyrst tvenns konar brak, annað af hérna, afturenda vélarinnar og síðan lendingabúnaður. Og það hafi greinilega orðið mikið þrýstingsfall í þessum svona stjórklefa bátsins og þegar það gerist þá þarf í raun og ekki að spyrja að leikslokum. Það líklegt þá að þeir sem voru um borð hafi bara látist strax. Og það líka komið fram að neðansjá að sérfræðingur segir að það hafi fundist í raun og veru fimm mismunandi tegundir af braki á leitarsvæðinu. Þannig að það virðist vera nokkuð ljóst hvað þarna hafi gerst. Brakið fannst hins vegar nálægt flakinu af Titanic og það á 3800 metra dýpi. Það náttúrulega gríðalegur þrýstingur. Til að setja þetta svona eitthvað í samhengi þá til dæmis Hallgrímskirkjuturnu 74 og hálfur metri. Þannig að dýpið á við 51 Hallgrímskirkjuturn. En hverjir eru þessir fimm sem voru um borð? Þarna voru tveir viðskiptajöfrar, Bretinn Hamish Harding, Pakistaninn Saisada Davud, ég vona að sé að byrja þetta rétt fram. Sonur Davuds var þarna líka um borð. Sem heitir Suleiman, þarna var líka Stockton Rush, forstjóri Ocean Gate sem stóð að þessari ferð, skipulaði ferðina og líka Paul-Henri Narjolet sem var einna þekktustu sérfræðingunum í Titanic. En það hefur eins og mikið verið fjallað þetta hvarf í Pakistan út af Davud. Hann umsvifa mikill í landbúnaði og fjarskiptum og hann rekur til dæmis ábyrgðafyrirtækið Ergo. Engróafsakið. Það eitt stærsta fyrirtæki landsins. एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान के जो ब्रांड एंबेसडर के तौर पे आप इनको कह सकते हैं काफी लोगों के रोजगार इनसे वाबस्ता हैं तो काफी दुआएं इनके साथ हैं और ये इंसिडेंट हुआ है काफी ज्यादा एक आप कह सकते हैं कि बहुत दिलखराश वाकया है और पूरी कौम की दुआएं उनके साथ हैं En það hefðu heist rættir Hallgrímur áður öryggi þessa kafbáts. Já, hefur eitthvað meira komið í ljós varðandi það? Já, það hefur komið fram ýmsar efasendir það, margir vöruðu Ocean Gate eiganda kafbátsins við að kafbáturinn uppfyllti ekki öryggiskröfur. Rétt svona að því að við erum að fá þarna nýjar upplýsingar af þessum fundi þá spurðu fréttamenn að því hvort að væru líkur á að finna, hvaða líkur væru á að finna líkamsleifar þessara manna. Og þá sagði hérna aðmírállinn hjá strandgæslunni að það væri eiginlega ómögulegt að svara því en greinlegt að það ekki búið að finna þær ennþá. Mm-hmm. En aftur að öryggismálunum, Sky News talaði við þýskan auðjöfur sem fór með bátnum niður fyrir tveimur árum að skoða flakið. Hann hafði þá, þegar hann fór, engar áhyggjur af örygginu, en hafði þær síðar. Mm. No, it was not safe. 2 years ago, I had another meaning. I was nervous that we have to go return to go back because we got some problems like in the other dives with the battery systems and I was not afraid if you do things like this you must be a little bit crazy Hallgrímur það hefur verið gríðarlega mikill áhugi fyrir þessu máli jafnvel meira heldur en fyrir stórum slysum þar sem margir látast hafa misst lífið hvað skýrir það Ég myndi segja að þetta væri tvennt annars vegar þá svona hryllir fólk við því sem farþegar bátsins lentu í að vera svona innilokaðir í aðstæðum geta ekkert gert til sjálfir til að bjarga sér það gera verkum að fólk finnur til með þeim hins vegar þá þarna atburðarás sem stendur í nokkra daga menn svona vita ekki alveg hvað gerist og hvernig þessu endar en það veldur því
eða hvernig þetta endar, en það veldur því að fréttir af þessum máli eru mikið lesnar í fjölmiðlum og eins og það nú eru hlutir að gerast jafnóðum og við munum að sjálfsögðu fylgjast með því áfram fyrir áhuga sama og greina frá því eftir atvikum síðar, sem nýjum tíðindum eftir atvikum síðar í þessum fréttatíma eða þá í ávefnum og á vefnum og í fréttum í kvöld. Takk fyrir það, Hallgrímur, og við ætlum að fara aftur hingað heim. Rækjuvinnsla á Hólmavík hefur verið hætt. 20 missa vinnuna þegar skellt verður í lás hjá vinnslustöðinni Hólmadrangi. Högg fyrir samfélagið segir formaður Verkalýðsfélags Vestfirðinga. Þar með lýkur 58 ára sögu rækjuvinnslu Hólmadrangs sem var alla tíð starfrækt hér á sama blettum í Hólmavík. Vinnslustopp hefur verið frá 24. apríl og því ljóst að hér verður ekki pillur rækja aftur. Hólmadrangur stærsti einkarekni vinnustaðar Strandabyggðar en 19 manns bíða nú eftir uppsagnarbréfi, sumir hverjir sem hafa starfa hér alla ævi. Ég byrjaði sumarvinnu fermingarárum mitt 73 og svo kláraði ég skildunómið, þess að 8. bekkin sem var þá við líðið og svo bara eftir að því lauka þá fór ég bara alfarið að vinna hér. Og hvernig svona tilhugsunum að mæta ekki hinga til vinnu aftur? Veit það eiginlega ekki, ekkert svona, velti ég neitt svona þannig að kannski fyrir. Og svo sem bjóst svona við með að hvernig þetta búið að vera svona gangi hérna. Síðustu árin búið að vera erfitt. Árið 2018 lenti Hólmadrangur í greiðslustöðun og allt leit út fyrir að vinnslu yrði hætt. Útgerðafélagið Samherji keypti þá vinnsluna og hélt vélunum gangandi. Reksturinn hefur þó ekki batnað. Stjórn Hólmadrangs átti í samráði við aðra rækjuvinnslur áframhaldandi rekstur en áhugi var ekki fyrir hendi. Öll óbreyttu þá eru áformaður uppsagnir í lokmánaðar nema eitthvað mikið komið til sem að breyti því. Samráðsfundur fór fram í dag þar sem næstu skref voru rætt og síðan fundað með starfsmönnum þar sem fulltrúi vinnumálastofnunar kynnti þeim réttindi sín. Uppsagnarnar hafa mikil áhrif á atvinnu í bænum. Við erum reyndar ennþá í þessu samráðsferli. Þetta gríðarlega stórt umfangi og ef við horfum bara á félagsmenn Verkalýðsfélags Vestfirðinga þá þetta helmingur allra sem að starfa á almennu vinnumarkaði hér. Finnbogi segir að uppsagnirnar séu högg fyrir samfélagið en léttir að Hóladrangur hafi ekki óskað eftir gjaldþroti. Það sem að kom fram á fundinum í dag og mér finnst verulega jákvætt að laun verða greitt í uppsagnar fresti hvaða lust. Það að segja að fólk getur farið í vinnu annað staðar og fyrirtæki mun ekki endurkrefja laun tilbaka. Og það ekki sjálfgefið. Þjóðarleiðtogar reyna nú að finna nýja leið til að fjármagna aðgerðir gegn loftslagsbreytingum. Forseti Frakklands segir enga þjóð eiga velja á milli minni fátæktar og að vernda jörðina. Pakistan enn að glíma við afleiðingar mikilla flóða í fyrra sumar sem vísindamenn rekja til loftslagsbreytinga. Í flóðunum sem orsökuðust af óvenju miklum monsúnrigningum var þriðjungur Pakistans undir vatni á tímabili og afleiðingarnar sjást víða enn, til dæmis á ræktarlandi. Hér voru ræktuð hrísgrjón, þó erfitt sé að sjá það núna. Einko 90% af tómata og laukuppskeru landsins eyðilagðist og óvíst hvort sú ræktun nái fyrra umfangi. Þá fjölgar þeim sem þurfa að fara langar leiðir eftir drykkjarvatni sem hefur keðjuverkanir. Agar aap mazduri pe chale jate hain to wo bacche pani leke aate hain. Bachon ke liye taleem ka bhi koi sahulat nahi hai. Hamare school bhi is pani mein beh gaye. Mörg hús eru enn umflotin vatni og enn fólk heimilislaust og þarf að vera í tjöldum þótt óljóst sé hversu margir það eru. 8 milljónir mistu heimili sín í flóðunum sjálfum. Vísindamenn segja þessi flóð eiga rót sína í loftslagsbreytingum af mannavöldum. Í dag hófst ráðstefna þjóðarleiðtoga fjármögnun aðgerða gegn þessum breytingum. Forseti Frakklands segir aðgerða þörf. Jamais aucun décideur, aucun pays ne doit avoir à choisir entre la réduction de la pauvreté et la protection de la planète. Því þurfi að endurskoða hvernig aðgerðirnar eru fjármagnaðar. Nous devons assumer un choc de financement public. Face à ces défis pauvreté, climat et biodiversité en même temps, on doit investir beaucoup plus. Et nous ne sommes pas au rendez-vous.
Ríkisstjórnin stefnulaus í loftslagsmálum og að óbreytt eiga markmið hennar aldrei eftir að nást fram. Þetta segir fyrsti varaformaður umhverfisnefndar Alþingis. Vel ætti að vera hægt að ná metnaðarfullum markmiðum en til þess skorti alla pólitíska forystu. Loftslagsráð lýkur sann 4 ára skipunartíma sínum og hefur að því tilefni lagt fram uppgjör sitt sem skiptist í 6 atriði. Ráði segir við blasa að aðgerði stjórnvaldi í loftslagsmálum hafi ekki skilað til ætluðum árangri en loftslagsváin sé tilvistarleg ógn við mannkynið. Heildar losun hafi aukist og verð ekki gripið í taumana ná í Ísland ekki að uppfylla þær skuldbindingar samdrátt fyrir 2030 sem það hafi undirgengist sameiginlega með öðrum ríkjum og færist enn fjær markmiðum kolefnishlutleysi árið 2040. Formaður loftslagsráðs hefur sagt að ráðherrar verði að tala saman. Þetta held ég að sé svona kjarni vandans í hinu pólitíska samingi að þessi ríkisstjórn stefnulaus í þessum málaflokki eins og því miður mörgum öðrum. Við sjáum þetta í heilbrigðismálum, við sjáum þetta í húsnæðismálum, orkumálunum, ríkisfjármálunum og svo framvegis. Þannig að markmiðin sem sannarlega metnaðarfull að öllu óbreyttu munu aldrei nást fram. Umhverfisráðherra sagði í hádegisfréttum útvarps að hann tæki undir með uppgjöri loftslagsráðs að stefna stjórnvalda þyrfti að vera skýrari. Hann segi brýnt að virkja meira og að samstarfi atvinnulífið sé lykilatriði. Þorbjörg Sigríður segir hins vegar ríkisstjórnina ekki einhuga stefnuna, hver flokkur stjórnarinnar stoppi hugmyndir hinna og þess konar stjórn ná ekki árangri því hún ger ekki neitt. Það verður þetta dæmi út frá því hvernig hún vinnur og hvað hún gerir, ekki bara hvað hún segir. Og ég myndi segja að stefnuleysi væri svona helsta vörumerki þessara ríkisstjórnar. Það sorglega að það vel hægt að ná fram þessum markmiðum. Þau eru skýr og með mælanlegum tímasettum og fjármagnuðum aðgerðum þá hægt að ná þeim fram. En til þess þarf pólitíska forystu. Nýjar rannsóknir sína að fleiri arfgerðir í sauðfé veita mótstöðu gegn riðuveiki en áður var vitað. Nú eru komin fram nærri 1000 lömb með arfgerð sem viðurkennd sem vörn gegn riðu. Hópur íslenskra og erlendra vísindamanna kynnti fyrstu niðurstöður úr viðamikilli riðurannsókn á fundi í Miðgarði í Skagafirði gærkvöld. Í rannsókninni mest áhersla lögð á leit að genum eða arfgerðum sem veita vernd gegn sjúkdómnum. Arfgerð sem kallast ARR ennþá eina geni hér á landi sem viðurkennd sem vörn gegn riðu. Á fundinu var hins vegar upplýst að nú runni með 6 mismunandi breytileika í sauðfé sem hafa áhrif á riðu, en arfgerðirnar geti verið mun fleiri. Eiginlega allir þessi breytileikar sem að við erum að rannsaka, þeir virðast virka og sína mjög mikla mótstöðu gegn riðu. Og eru því hugsanlega verndandi á sama hátt og ARR. Nú þurfum við tíminn að leiða í ljós hver rætt gengur að sannreina gen sem vernda féð gegn riðuveiki. En nú sé mikil áhersla lögð á að rækta sem flestar kindur með ARR-geninu og leið sé mikilvægt að nýta hinar arfgerðirnar til ræktunar. Og við erum komin með staðfestingu á hátt í 1000 gripum sem eru búið að finna í núna, þessir lömbum sem voru að fæðast í voru, sem eru með ARR-arfgerðina. Þau verða vonandi meira menna öll notið til ræktunar og þetta mun náttúrulega margfaldast ár frá ári. Þingblót haldið á sumarstólstöðum á Þingvöllum við Öxará. Ásatrúafélagið með athöfn á Lögbörgi og þar Ingunn Lára Kristjánsdóttir stödd ásamt allsherjargoðanum ekki satt. Jú, mikið rétt. Í dag Þórsdagur og eins og alltaf á 10. viku sumar þá haldið Þingblót. Hilmar Örn Hilmarsson allsherjargoði hér hjá mér. Hilmar, mikill munur á blóti til forna og að nýju? Það svona aðeins meira börnum núna í nútímanum, þannig að við svona höfum aðeins breytt þessu eftir því og við erum alltaf að uppfæra okkur líka, þannig að nú búið upp á veganmat meðfram öllu kjötinu, þannig að þetta alltaf svona tekur jákvæðum breytingum. Þannig að það ekki blóð í blóti í dag? Já, nógu mikið blóð. Og maður segir líka bara vegan vinnur, vegan tapar, kannski það búið eftir 1 ár eða 2. Og hvað svo sagt á svona blótum? Já, við rifjum upp bara góð heilræði úr hávamálum og svo náttúrulega bara höfum við bara gaman. Og í dag einnig innsetningar athöfn nýskoða Jökulstandra Ámundasonar. Jökull, hvað þýr það fyrir þér að vera goði?
Það klára bara þann ring af ástríðu sem ég hef alltaf haft fyrir þessum sagnaarfi okkar Íslendinga og Norðurlandana til heilla og þetta bara frábært skref í áttina því að halda því áfram, miðla þessu víðar frá lengra. Já, og við kveðjum að fornum sið, heill sá hvað, heill sá kann, njóti sá nam, heilir þeir hlýttu. Heill. Takk kærlega fyrir þetta Ingunn Lára Kristjánsdóttir á Þingvöllum. Gerið þær í betur sem ég nú bara. En við ætlum að segja ykkur hvað verður í Kastljósi kvöldsins því vegna þess að þar verður rætt við Ólaf Þ. Harðarsson prófessor í stjórnmálafræði vaxandi ágreiningana ríkisstjórnarinnar og áhrif þess á stjórnarsamstarfið. Þá verður farið í útileikhús en það sýnt verk sem fjallar unglingavinnuna, samskipti og eineltismenningu. Og svo það sem allir bíða eftir, það veðrið á morgun. Það verður suðaustan 5-13 metrar á sekund á morgun og rigning með köflun landið vestanvert, en samfelld rigning suðaustan til. Hiti verður 10-17 stig, að mestu þurft norðaustanlands og hiti þar upp í 23 stig. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar við veðrið að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Óttast að Gísli Þorgeir Kristjánsson verði frá keppni í handbolta í alltaf 6 mánuði. Hann þarf að fara í aðgerð eftir að hafa farið úr axlarliði þriðja sinn á ferlinum síðustu helgi. Sléttar 4 vikur eru þar til flautað verður til leiks á heimsmeistaramóti kvenna í fótbolta í Ástralíu og á Nýja-Sjálandi. Ríkjandi meistararnir geta sótt sögulegan þriðja titil í röð, takist þeim að verða heimsmeistarar á komandi móti. Og 2 Íslandsmetur fallin á Evrópubikarmóti landsliða í frjálsíþróttum í 4 sinnum 100 metra boðhlaupi og 3000 metra hindrunarhlaupi. Og þá þú að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Íbúafundur stöðun hvalveiða í þann mund að hefjast á Akranesi en yfirvöld þar hafa mótmælt ákvörðum matvælaráðherra harðlega. Ráðherra mættur á fundin. Brak fannst í dag úr kafbátnum Títan sem leitað hefur verið úti fyrir Nýfundnalandi síðan á sunnudag og staðfest að allir borð eru látnir. Ríkisstjórnin með öllu stefnulaus í loftslagsmálum og metnaðarfull markmið hennar eiga að óbreyttu aldrei eftir að nást því pólitískas forystu skortir. Þetta segir fyrsti varaformaður umhverfisnefndar Alþingis. Lokun rækjuvinnslunar Hólmandrangs á Hólmavík, ein stærsta vinnustaða strandabyggðar er högg fyrir samfélagi, segir formaður verkalýðsfélags Vestfirðinga. Kona sem hefur unnið hjá fyrirtækinu í 49 ár bíður eftir uppsagnarbréfinu. Ásatrúar fólk heldur í kvöld þingblót á þingvöllum í tilefni af sumarsólstöðum, hefðina má rekja aftur til þinghalds til forna og í kvöld var nýr goði settur í embætti. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is en næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verði sæl að sinni. Rúf í kvöld. Popstjörnur á skjánum eru heimildarþættir tónlistarmyndbönd nokkurra stærstu popstjarna heims. Hönnunarkeppni 2023. Upptaka frá árlega